Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia Datuk Haji Malai Ali bin Haji Malai Ahmad, timbalan yang dipertua usia. Yang berbahagia Tuan Nursin bin Nusuri, penolong pegawai daerah pembangunan merangkap pengurusi badan dakwah daerah. Yang berbahagia Tuan Haji Kelana bin Lias, pegawai tadbir agama James Keningau. Yang berbahagia Tuan Syarul bin Abdullah, penerusi Masjid Al-Taqwa Keningau. Datuk Seri Rashid Liau, Datuk Azman Haji Roslan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang hadir ini insyaAllah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita sebagaimana disampaikan pengacara tadi, dosa segunung, ampunan apa namanya, tak terbendung. Masih adakah surga untukku? Ini nampaknya tajuk ini untuk saya ni. Masih adakah surga untukku? Untuk saya, maksudnya untuk kita semua lah. Masih adakah surga untuk kita, padahal dosa kita ini setinggi gunung? Ada seorang datang menjumpai ahli agama Yahudi. Dia tak Islam, orang sebelum Nabi Muhammad SAW. Kata dia, saya sudah membunuh 99 orang. Saya sudah berzina. Saya sudah mencuri. Apakah ada ampunan Tuhan untuk saya? Kata ahli agama dia, kamu sudah membunuh 99 orang, Tuhan tidak mengampunkan dosa kamu. Tak ada ampunan. Dia cabut pisaunya. Kata dia, saya dah bunuh 99, kamulah yang ke-100. Dia bunuh, mati, selesai. Nabi bercerita tentang macam mana orang zaman dulu. Memang mereka zaman dulu itu kalau ingin dosanya diampunkan, faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Jadi orang Bani Israel zaman dulu kalau dia mau diampunkan Allah, dia cari orang yang juga banyak dosa, kemudian dia pegang pedang. Makna faqtulu anfusakum itu bukan membunuh diri. Maknanya kamu membunuh si A, membunuh B, B membunuh A. Mereka sekali tebaskan pedang, sama-sama mati. Faqtulu anfusakum. Itulah makna bunuhlah diri kamu. Tapi manakala Islam datang, macam mana orang yang berdosa? Kata Nabi membacakan ayat, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Allah tidak mengampunkan dosa syirik. Dosa syirik tak diampunkan Allah. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah mengampunkan dosa selain daripada syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Selain daripada mempersekutukan, menduakan Allah Ta'ala, diampunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita insya-Allah tidak lagi dosa kita syirik. Kita tak ada syirik. Kita semua menyembah Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap kita lepas zikir, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalimat haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup. Wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu, dengan itu kita dibangkitkan di padang mahsyar. Insyaallah kita tidak jatuh dalam dosa syirik. Dosa kita kepada selain syirik saja, maka diampunkan Allah. Bukan kata saya, kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Begitu.
Nah, selepas kita tahu bahwa semua dosa kita diampunkan Allah, macam mana cara bertaubat? Rukun bertaubat ada 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Menyesal sudah berbuat dosa. Ada rasa menyesal di dalam. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, diucapkan melalui lisan. Ucapannya, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang panjang. Yang pendek, astaghfirullahalazim. Yang paling pendek, astaghfirullah. Nabi selepas sembahyang pendek saja. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kalau ada tuan imam kita baca panjang, riwayat lain. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang lagi panjang Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul Istighfar, atau yang panjang, atau yang sedang, atau sependek-pendek astagfirullah. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan. Berazam di dalam hati, alla ya'uda ilaihi abadan, tidak lagi balik kepada dosa untuk selamanya. Yang pertama, menyesal. Yang kedua, beristighfar. Yang ketiga, berazam kuat, tidak lagi untuk kembali kepada dosa. Mudah-mudahan kita semua yang pernah berbuat silap, salah dan dosa, diampunkan Allah segala dosa kita, insyaAllah. Caranya macam mana? Caranya kata Nabi SAW dalam hadis, ma min muslimin yuznibu dzamban. Kalau ada orang yang silap salah buat dosa, summa yatatahhar, seelok-eloknya mandi. Tak ada kata mandi dalam hadis ini. Yatatahhar, bersuci yang paling elok mandi. Makanya mandi sebelum sholat Jumat. Sejahat-jahatnya, semalas-malasnya orang Arab Badui, dia mandi paling tidak sebelum sembahyang Jumat. Kita alhamdulillah subuh mandi, sembahyang Jumat mandi, petang mandi. Saya duduk di asrama tempat belajar dulu dengan orang-orang Afrika. Memang dia jarang mandi. Pakai parfum aja. Dia tenang, dia tak rasa bau. Kita tak tahu. Memang mungkin sebab air kurang. Kita ni yang paling rajin mandi, kita ni dah orang-orang yang di Asia Tenggara. Patani, Thailand, Moro. Saya pernah serumah dengan orang Moro, pernah dengan Patani, pernah Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam. Indonesia kita ni memang rajin mandi. Orang-orang, saya baca pula, orang-orang Europe pun ada video di TikTok tentang orang yang pertama kali datang ke Europe masa musim panas. Dia di train, dia tak tahan, bau, busuk. Rupanya putih, cantik, tapi tak mandi juga. Kita dalam Islam ni, banyak ibadah dalam Islam ni mandi. Bertaubat, mandi. Itu yang disebut mandi taubat. Hari Jumat, mandi. Masuk Islam, mandi. Kemudian lepas junub, mandi. Lepas melahirkan wiladah, mandi. Nifas, mandi. Ini mandi. Ini menunjukkan agama Islam ini bukan datang dari gurun pasir. Seandainya Islam ini datang buatan manusia, pasti tak ada mandi sebab susah air. Tapi Islam ini banyak mengamalkan mandi sebab ajarannya bukan dari manusia. Yang mengajarkan ini dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang paling elok sekali orang yang bertaubat ni mandi taubat. Kalau saya mandi taubat, hilang ke dosa saya, Ustaz. Bukan kata saya. Allah mengatakan hilang. Nabi mengatakan hilang. Apa kalau lagi mandinya di tengah sungai, di tengah laut. Bukan cuma dosa hilang, orangnya hilang. Dimakan buaya.
Selepas mandi taubat, summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Usalli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Ayatnya Ustaz, saya dah banyak mengajar. Asalkan saya mengajar sembahyang, pasti yang dia tanya, ayatnya Ustaz. Yang boleh bertanya ayatnya Ustaz, itu kalau hafaz Quran. Kalau cuma kulhu, tak usah tanya-tanya. Allah Maha Pemurah. Allah bagi kemudahan, jangan susah-susahkan. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Apa yang hafaz, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah daripada Al-Quran. Apa yang mudah bagi awak? Yasin. Oh, panjang tu. Ya, saya baca Yasin. Yasin. Allahu Akbar. Sah, satu ayat. Faqra'u ma tayassara. Tapi jangan buat ni. Saya tak nak di Keningau lepas maghrib nanti ada imam baca Yasin. Allahu Akbar. Siapa aja awak? Ustaz Somad. Summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Summa yastaghfirullah, minta ampun kepada Allah dengan beristighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang memperbanyak istighfar, balasannya 3. Pertama, ja'alallahu li min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitan hidupnya dibagi Allah kelapangan. Wa min kulli hammin faraja. Segala kesusahannya diberikan Allah kemudahan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi Allah dari rezeki yang tak disangka-sangka. Amalan istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Seeloknya pakai tasbih supaya kita tahu berapa kali beristighfar. Ini 100. Kalau putar 100, ini di atas kepalanya ada 10. Jadi kalau 1, 2, 3, 4, berarti 400. Sebab kalau hanya beristighfar kita tak hitung kira, kita tak tahu tak berapa. Guna untuk menguatkan diri kita. Berapa kali dah? Atau saya tengok ada tasbih digital yang dia letak macam cincin. Sekali, 2 kali. Cuma saya heran menengok ada orang yang istighfar cepat betul. Jangan nak kejar banyak, cepat. Pelan-pelan saja. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Macam kumuh-kumuh. Apa yang nak dikejar? Nak kejar banyak, nak kejar 100, nak kejar 1000. Kita ni minta ampun sama Allah Ta'ala sebab kita dah salah. Jangan kita ulang salah lagi. Udahlah kita bersalah, bercakap salah pun kita salah juga. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dan elok minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang orang bertanya kepada seorang ulama, macam mana saya nak minta ampun? Istighfar. Dah. Datang seorang lagi, macam mana saya nak dapat rezeki? Istighfar. Dah. Datang seorang lagi, saya belum ada anak, macam mana saya boleh dapat anak? Istighfar. Datang seorang lagi, saya nak ada dapat kebun-kebun, ladang-ladang, macam mana? Istighfar. Datang orang lagi, saya nak masuk surga. Istighfar. Ada orang yang duduk dari tadi di situ. Ini nampaknya Tuan Guru ini tak ada ilmu lain. Semua istighfar. Semua orang bertanya, minta itu amalannya istighfar, tak ada ke amal lain? Kata dia, engkau tak baca ayat Quran? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Beristighfarlah kamu dapat ampunan Allah. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Diturunkan Allah hujan dari langit kerana istighfar. Wa yumdidukum bi amwalin, kamu dapat harta karena istighfar. Wa banin, dapat anak karena istighfar. Wa yaj'al lakum jannatin, kamu dapat ladang-ladang, kebun-kebun, surga. Wa anhara, air sungai yang mengalir.
6 yang diperolehi orang yang istighfar dalam ayat Al-Quran, 3 dalam hadis, 9 bagi orang yang banyak-banyak beristighfar. Jadi ada amalan orang tasbih, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Elok, cantik. Dia mensucikan Allah, dia memuji Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dia membesarkan Allah. Tapi istighfar ni bukan kepada Allah. Memang minta ampunnya kepada Allah, tapi menyadari diri silap dan salah. Taubat ini jalan. Wa anna hadza sirati mustaqima. Jalan ini lurus. Ketika orang berada di jalan ini, dia berbelok ke kanan, dia belok ke kiri, dia menjauh dari jalan. Manakala dia balik ke jalan tu bahasa Arabnya taubat. Ini jalan nih. Saya masa kecil dulu jalan, naik motosikal, naik basikal, naik motosikal, jalan ke sana, kemari. Balik ke jalan tu, itu bahasa Arabnya tabayatubu taubat. Balik ke jalan. Jadi makna orang yang bertaubat, balik ke jalan. Sebab orang banyak lupa jalan. Jalan ini lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Jalan siapa? Jalan yang kau berikan kepada 4. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin, nabi-nabi, wasiddiqin, orang yang benar, syuhada, orang mati syahid, wassalihin, orang-orang yang soleh. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang Yahudi, waladdallin, bukan pula jalan orang Nasrani. Barulah kita semua mengucapkan amin. Idza ammana al-imamu fa'aminu. Kalau imam mengucapkan amin, barulah makmum mengucapkan amin. Kalau ada orang yang mengucapkan amin sebelum imam, mendahului imam. Dengar imam elok-elok, dengar imam baik-baik. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kata imam, baru kita cakap imam. Ini sekarang banyak yang mendahului imam. Kata imam, apa ni dulu? Waladdallin, amin. Minta jalan lurus. Taubat nasuha. Taubat balik ke jalan. Nasuhanya apa pula? Taubat nasuha. Nasuha ini dari ayat Quran. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, tubu ilallah, bertobatlah kepada Allah, taubatan nasuha. Nasuha, begini nasuha. Saya pergi ke hutan. Sampai di hutan, ada satu pokok kayu besar. Berlima berempat kami memeluk pokok kayu ni. Berlima berkeliling. Besar betul pokok kayu. Namanya di kampung saya kayu tualang. Di atas ni ada sarang lebah. Sarang lebah. Memanjatlah orang ke atas untuk memotong sarang lebah tadi dengan parang panjang. Manakala sarang lebah ni dipotong, jatuh sarang lebah ke bawah, ditapis dengan kain tipis. Tersangkut semua ada di kain tipis ni. Lilin lebah tersangkut, anak lebah tersangkut, induk lebah tersangkut, ranting kayu tersangkut, daun-daun tersangkut, putih-putih tersangkut, semua sampah tersangkut di atas kayu kain tipis penapis. Madu yang tersaring dari kain tipis masuk ke dalam cawan. Itu namanya nasuha. Nasuha itu menapis. Tersangkut sampah-sampah, buang. Buang yang tak elok, buang yang buruk, yang baik yang diambil masuk ke dalam cawan. Itu makna nasuha. Jadi kalau ada orang taubat nasuha, sampah-sampah terbuang, yang dapat hanya yang original, yang putih, yang bersih, yang elok. Itulah makna nasuha. Siapa yang dapat taubat nasuha ni? Kata ulama, ada 5 yang dirahasiakan Allah. Tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Tak ada tahu siapa yang dapat haji mabrur.
Tak ada yang tahu siapa dapat satu titik doa hari Jumat. Tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta. Tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuh. Kenapa tak tahu? Sebab kalau tahu dah dapat Lailatul Qadar, tak sembahyang tarawih lagi. Kalau ada jiran, kalau ada orang keningau tak ke masjid lagi, itu dah dapat Lailatul Qadar. Sengaja dibuat Allah tak tahu. Supaya apa? Supaya kita terus beramal soleh. Tak tahu dapat haji mabrur. Berapa jamaah haji seluruh dunia ni? 4-5 juta orang. Tak tahu siapa dapat haji mabrur. Kenapa? Supaya tetap beramal. Sebab kalau dia dah tahu dapat haji mabrur, maka dia tak beramal lagi. Dia bertumpu pada amal haji mabrurnya. Jangan bertumpu kepada amal, bertumpu kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan taubat nasuhan. Tak ada orang tahu. Tapi sifat-sifatnya Allah bagi tahu. Apa sifat orang yang diterima taubatnya? Berubah dari bakhil. Dulu bakhil. Ada orang di kampung saya, Ustaz Abdul Somad, bakhil. Kalau bersedekah, RM1. Tapi selepas dia bertaubat, banyak berubah. RM1.10. Dulu marah, mengamuk. Sekarang stroke. Mudah-mudahan yang sakit disihatkan Allah SWT. Jadi ada perubahan dalam diri. Dulu tak peduli pada azan. Nak azan, nak sembahyang, nak apa, buat maksiat. Sekarang duduk di masjid, takut kepada Allah. Rajulul qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Tidak ada orang yang tak berdosa. Kullu bani Adam, semua anak cucu Adam ni khatta'un, semua pernah salah. Wa khairul khatta'ina tawwabun, sebaik-baik orang yang bersalah bertaubat. Berapa kali bertaubat satu hari sekali, sehari semalam? Wallahi demi Allah, inni la astaghfiru ila rabbi. Kata Nabi ini bukan kata saya. Yang saya sampaikan semua ini hadis-hadis Nabi, ayat-ayat Quran, fatwa-fatwa ulama, kisah orang-orang soleh. Wallahi kata Nabi demi Allah, inni la astaghfiru ila rabbi, saya beristighfar minta ampun kepada Allah, wa atubu ilaihi, saya bertaubat kepada Allah, mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Jadi kita beristighfar paling tidak 100 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jadi sekali genggam 20. 4 kali genggam 80, 5 kali genggam 100. Jadi nanti kalau nampak ada orang ada 100. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada orang beristighfar ni pakai lagu-lagu mendayu-dayu. Astaghfirullah Rabbal baraya. Tapi ada orang tak suka. Saya kalau lagu-lagu tu saya tak khusyuk, Ustaz. Saya dalam hati saya. Ada pula orang yang beristighfar setengah. La tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Jangan bersuara melampau, jangan pula terlalu kecil. Wa bataghi baina dzalika sabila, pertengahan. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Jadi masalah nak istighfar kuat, nak pelan, nak berlagu, nak dalam hati, yang penting ada penyesalan dalam hati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya orang yang sudah syirik, mempersekutukan Allah, tak diampunkan Allah. Tidak diampunkan Allah. Ada seorang lelaki, nama kampung dia Bani Ghifar, nama Tuhannya Naham. Jadi rupanya di Arab itu, kalau kita ada pepatah Melayu, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Kalau mereka tidak, lain kampung, lain Tuhannya. Ada nama kampung Bani Ghifar, nama Tuhannya Naham. Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Jadi nama Tuhan pakai hak, Naham. Pagi-pagi
Datanglah seorang lelaki dari Bani Ghifar ini membawa susu kambing. Dia bagi kepada Tuhan dia. Tuhan, nah, ini aku bawakan engkau susu kambing. Tolonglah bagi saya rezeki hari ini, jauhkan saya dari musibah. Manusia ini minta kepada Tuhan itu kan cuma dua. Minta rezeki, jauh dari musibah. Bagilah rezeki, minta musibah. Dia pun pejamkan mata, terus berdoa. Dia buka mata, dia tengok susu kambing dah habis. Diminum anjing. Rupanya ada anjing situ minum. Tengok, habis susu kambing. Dia tengok ada anjing. Anjing tu angkat kaki sebelah, dikencenginya Tuhan. Berpikir dia, kita ni minta kepada Tuhan kan dua. Pertama, minta yang baik-baik. Yang kedua, minta jauhkan dari yang tak baik. Tapi Tuhan ni, susu dia kena minum anjing, dia pun kena kencing anjing. Kalau ini bukan Tuhan, kata dia. Dia dapat kabar, rupanya ada Nabi baru di kota Makkah Al-Mukarramah. Namanya Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia pun datang kepada Nabi Muhammad. Dia katakan, saya nak masuk Islam. Nabi pun mensyahadatkan dia, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dia masuk Islam. Nama dia Abu Dzar Al-Ghifari. Karena kampung dia dari Bani Ghifar, maka dipanggil Abu Dzar Al-Ghifari. Ada tabi'in namanya Hasan Al-Basri. Basri karena dia dari Basrah, Irak. Jadi kalau ujung itu ada I, Abu Dzar Al-Ghifari, maksudnya orang Bani Ghifar. Al-Basri, orang Basrah. Al-Makki, orang Makkah. Al-Madani, orang Madinah. Al-Keningawi, orang Keningau. Ada ulama namanya Syekh Abdul Somad Al-Falembani dari Palembang. Jadi ujung-ujung itu kita dah tahu orang ini dari mana. Abu Dzar Al-Ghifari dari Bani Ghifar berpikir, tadi katanya kalau orang syirik tak diampunkan Allah. Ini dia dah syirik, dia pernah menyembah, dia pernah membawakan susu, kenapa diampunkan Allah? Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Kenapa lain Sayyidina Ali ini? Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Karrama, Allah memuliakan. Wajhah, wajahnya. Kenapa Allah memuliakan wajahnya? Karena Ali bin Abi Thalib masuk Islam masa kanak-kanak. Beza umur Nabi dengan Ali bin Abi Thalib 30 tahun. Beza umur Nabi dengan Abu Bakar 2 tahun. Bila Nabi dapat wahyu umur 40, berapakah umur Abu Bakar? 38. Kalau dalam tazkirah itu saya macam bertanya, jangan jawab, nanti saya jawab sendiri. Bila umur Nabi 40, beza Nabi dengan Abu Bakar 2 tahun, berapakah umur Abu Bakar waktu Nabi masuk Islam? 38. Orang 38 sudah akil balik. Sedangkan Ali beza umurnya 30 tahun. Bila Nabi dapat wahyu umur 40, maka umur Ali 10. Budak umur 10 belum akil balik. Dia tidak pernah menempelkan mukanya bersujud kepada berhala. Itulah mengapa nama dia disebut Ali karramallahu wajhah. Apa maksudnya? Maksud yang ingin saya sampaikan adalah sahabat-sahabat Nabi itu pun pernah menyembah berhala, Lata, Uzza, Manat, Hubal. Tapi kenapa Allah menerima taubat mereka? Tapi tadi katanya kalau syirik tak diterima Allah. Begini ceritanya. Ini jamaah masih fokus kan? Soalnya jam-jam segini ini banyak yang udah naik ke Sidratul Muntaha. Begini ceritanya. Ada orang minum khamar. Minum khamar, lalu kemudian belum sempat bertobat, mati. Dia masuk neraka.
Tapi karena dalam dirinya ada iman, dia masuk neraka. Selepas dicuci dalam neraka, nanti akhirnya dia masuk surga. Itu maksudnya. Ada orang buat dosa, mati, belum sempat bertobat, mati, dia masuk neraka. Selepas bersih dicuci dari neraka, dia pun masuk ke dalam surga. Beza dengan orang syirik. Orang syirik, dia sedang syirik nih. Sedang syirik menyembah berhala. Oh, berhala, mati. Dia masuk neraka, khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya, tak terampunkan. Tidak boleh dibersihkan di neraka, tak bersih karena dia masuk. Kenapa? Karena masalahnya masalah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa kita jangan sampai rosak pada syirik. Lahir anak kita tauhidkan di telinga sebelah kanan. Asyhadu an la ilaha illallah. Waktu nak mati pun kita bisikkan ke telinga sebelah kanan. La ilaha illallah. Supaya apa? Tauhid. Wahada yuwahidu. Tauhid. Mensatukan Allah. Berapa Tuhan orang kafir musyrik? 360. Kata Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri dalam kitab Ar-Rahik Al-Maktum. Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tawud, Naham, dari kayu, dari batu, dari kaca, dari besi, dari emas, dari perak. Bahkan ada yang dibuat berhala patung dari tepung gandum dengan minyak samin. Ambil tepung gandum dengan minyak, dibuat dalam bentuk orang duduk. Selepas itu mereka sembah. Oh Tuhan, ampunkan kami. Selepas itu dia lapar, dia ambil, maaf Tuhan, engkau kami makan sikit. Makanya mereka disebut jahiliyah. Jahiliyah diambil dari kata jahil. Apa mereka jahil? Mereka bukan orang jahil. Mereka adalah businessman ekspor import. Dari mana Ustaz tahu? Ayatnya kita hafaz semua. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash syita'i was-shaif. Syita musim sejuk, shaif musim panas. Ini Makkah nih, di tengah Makkah. Di bawah Makkah nih Yaman. Di atas Makkah nih Syam. Jadi mereka nih pergi ke Makkah, ke Syam, ke Yaman. Ke Makkah, ke Syam, ke Yaman. Musim sejuk, mereka pergi ke Yaman. Musim panas, mereka pergi ke Syam. Berapa negara itu sekarang? Yaman, 2. Yaman Utara, Yaman Selatan. Makkah, Saudi Arabia. Syam, 4 negara. Suriah, Lebanon, Jordan, Palestina. 6 negara. Apakah logik orang yang ekspor import 6 negara jahil? Mereka bukan jahil. Mereka smart. Mereka jahil dalam bidang Tuhan. Itu maknanya. Mereka orang-orang yang hebat. Abu Jahal, Abu Lahab, bisnismen. Dia paham nak hitung kira macam mana untung rugi. Tapi dalam masalah Tuhan, mereka ambil kepala kambing, mereka potong, mereka lekatkan di dinding Ka'bah. Oh Tuhan, ampunkan dosa kami. Turun ayat, la yanalallaha luhumuha, dagingnya tak sampai pada Allah, wala dima'uha, darahnya tak sampai pada Allah. Allah tak perlu daging, Allah tak perlu darah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Yang penting itu takwanya. Makanya tak ada lagi tradisi memotong kepala kambing ditempelkan ke dinding Ka'bah, tak ada. Dulu mereka kalau ada anak lahir, dipotongkan kambing, diambil darah kambing, disapukan kepala baby. Hilangkan yang tak baik. Menyapukan darah kambing ke kepala baby tak ada lagi sekarang. Darahnya buang, najis. Dagingnya yang dimakan. Sebab manusia ini dibagi kepada 2. Yang satu tak nak makan daging. Sebab makan daging ini nanti akan membangkitkan libido seksual. Yang satu lagi
Semua dimakan. Islam jalan tengah. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Wala tusrifu, jangan semua dimakan, jangan berlebih-lebihan. Semua dimakan hanya untuk liyuqima sulbahu, menegakkan tulang belakang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang nak kita makan? Kambing, kerbau, lembu. Tiba-tiba ada orang menelpon saya, suara dia macam lepas dikejar-kejar orang. Ustaz Abu Samad, Ustaz Abu Samad. Saya tanya, ada apa? Ini ada accident. Apa accident? Ada kereta melanggar kambing. Macam mana ni kambing ni nak mati? Boleh tak kami sembelih? Kata saya, sembelihlah. Sembelih sebelum dia mati. Bismillah. Potong. Dah selesai, handphone tutup. Baru saya sedar, kambing siapa? Saya rasa terjebak. Lepas tu kita nak call balik, kita pun ada urusan. Ya kalau kambing dia, kalau kambing orang. Nanti di akhirat ditanya, kau dah makan kambing accident ya? Kenapa kau makan? Ustaz Somad suruh, kata dia. Jadi, ada benda ni haram kerana aini, kerana benda. Khinzir, anjing ini kerana aini, kerana benda ni. Tapi ada benda ni haram bukan kerana aini, bukan kerana bendanya. Bendanya halal, kambing halal, kerbau halal, tapi kerana dia punya orang. Ini kalau yang begini tak selesai dengan taubat. Nih, yang memotong kambing orang tadi, ini tak selesai dengan taubat. Taubat tak boleh menghapus dosa kepada manusia. Menangis di pintu Ka'bah, ya Allah ampunkan dosa saya kepada jiran saja, kau tak boleh. Mesti meminta maaf. Kamu dah minta maaf kepada jiran kamu? Saya nantilah minta maaf Ustaz. Bila? Aidilfitri. Malaikat maut tak datang menunggu Aidilfitri. Maka jangan minta maaf menunggu Aidilfitri. Tapi tradisi orang Melayu minta maaf tu baik. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Sebab selama bulan Ramadan, dosa kepada Allah, tarawih, witir, membaca Quran, tadarus, baik, sudah ampunkan Allah. Tapi dosa kepada manusia, mesti minta maaf, minta ampun kepada Allah, minta maaf kepada manusia. Kamu sudah minta maaf kepada manusia? Saya belum jumpa dalilnya lagi, Ustaz. Mana dalil minta maaf kepada manusia? Dalilnya hadisnya sahih. Nabi meninggal hari Isnin. 5 hari sebelum meninggal. Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Hari Rabu Nabi naik ke atas mimbar. Mimbar Nabi itu tangganya 3. 1, 2, 3. Mimbar Nabi itu tangganya 3. 1, 2, 3. Kalau ada orang membuat definisi bid'ah, kalau lebih dari yang dibuat Nabi, bid'ah. Berarti tangga ni bid'ah. Lebih dari 3? Bid'ah bukan macam itu cara mendefinisikan bid'ah. 1, 2, 3. Nabi naik ke atas mimbar. Apa kata Nabi? Man kuntu jalattu lahu zahran. Siapa yang pundak dia pernah aku cambuk, manakala saya mengambil cambuk untuk mencambuk cemeti kuda, rupanya ada seseorang di balik kuda, kena pundak dia sakit. Hadza zahri, ini pundak saya. Falyastaqit minhu, sila balas. Balaslah. Kata Nabi di atas mimbar. Sahabat semua diam. Man kuntu syatamtu lahu irdan. Siapa yang harga diri hati dia tersinggung, cakap saya kasar. Hadza irdi, ini harga diri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falyastaqit minhu, sila balas. Sahabat diam. Yang ketiga kata Nabi, siapa yang uangnya ada saya pinjam, tuntutlah, mungkin saya lupa. Tegak sahabat Nabi. Siapa yang sakit badannya, sahabat maafkan. Siapa yang sakit hatinya, sahabat maafkan. Siapa yang duitnya pinjam, tegak. Ini menunjukkan kulit boleh dimaafkan, hati boleh dimaafkan, duit susah sikit. Jangan diam. Nabi minta maaf, dia tegak. Apa kata dia kepada Nabi? Innalaka alayya 3 dirham. Engkau ada utang 3 dirham. Duit zaman Nabi hanya 2. Kalau emas namanya dinar. Satu kepingnya 4,25 gram. Dirham perak. Engkau ada utang 3 dirham ya Rasulullah. Nabi teruskan kepada Fadl. Fadl ni
Ayah Fadl dengan ayah Nabi adik-beradik. Saudara sepupu Nabi. Fadl bin Abbas, saudara Abdullah bin Abbas. Idfa ya Fadl. Bayarkan wahai Fadl. Nabi bayar saat itu juga. Kenapa? Karena dosa kepada manusia tak selesai dengan taubat nasuha. Jadi jangan nanti balik. Itu maka saya selalu sampaikan, kalau dengar tazkirah guru-guru, ustaz, dengarkan dari awal sampai akhir. Sebab kalau dia dengar tazkirah dari awal, pas itu balik, jadi tanya orang, bila awak bayar hutang? Hutang sudah habis dengan taubat. Mana ada saya cakap macam itu? Hutang tak selesai dengan bertaubat. Ada orang masuk neraka bukan kerana zina, bukan kerana minum khamar, bukan kerana berjudi. Kenapa masuk neraka? Karena tidak maaf kepada manusia. Itulah yang disebut Nabi Muhammad SAW. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin. Datang menghadap Allah sembahyangnya banyak. Qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, isyraq, awabin. Banyak sembahyang. Wa zakatin, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, wa hajjin, haji umrah ke Makkah tiap-tiap tahun. Tapi qad syatama hadza, lidahnya kasar mencaci maki. Wa qadhafa hadza, menduduh orang tak ada bukti. Wa daraba hadza, memukul orang. Wa safaka dama hadza, menumpahkan darah orang. Maka mereka yang dia zalimi, dia sakiti, itu nanti akan datang pada hari kiamat. Datang pada hari kiamat menuntut semua. Lalu kemudian faniyat hasanatu. Ada yang mengambil sembahyangnya, ada yang mengambil puasanya, ada yang mengambil zikirnya. Habis faniyat hasanatu. Habis pahala dia. Walam yuqda alaih. Orang beratur panjang. Yang beratur nak ambil pahala-pahala dia masih panjang lagi. Apa kata Nabi? Ukhidat khatayahum, diambil dosa mereka. Summa turihat ilaih, dicampakkan kepada dia. Summa turihat finnar, dia dicampakkan ke neraka kerana tidak meminta maaf. Saya Ustaz Abdul Somad, cakap saya, lidah saya, lisan saya yang selama ini menyakiti hati puan-puan, maukah memaafkan saya? Dari bunyinya macam tak mau. Alhamdulillah. Lebih baik minta maaf di Keningau daripada minta maaf di padang mahsyar. Macam mana nak mencari orang Keningau nanti di padang mahsyar? Tanya satu-satu. Dari mana? Dari Sarawak. Dari mana? Semenanjung. Mana orang Keningau? Tanya malaikat. Malaikat, mana orang Keningau? Mohon maaf, orang Keningau sudah masuk surga semua. Amin. Begitulah. Ketika orang Keningau ni masuk ke dalam surga, yang dia tengok kanan kiri, yang dulu ada di Masjid At-Taqwa, rupa-rupanya tak ada di surga. Flight dia tak direct, transit di neraka Jahannam. Dia tanya kepada Allah, ya Allah, mana sahabat saya dulu? Tak ada sahabat engkau yang dulu, tak ada. Rupanya dia masuk neraka. Saya ingin menyelamatkan dia. Dalam hadis syafaat yang panjang, malaikat boleh bagi syafaat, penghafaz Quran boleh bagi syafaat, orang mati syahid bagi syafaat. Ini syafaat orang beriman. Orang beriman tak nak masuk surga bersendirian, dia ingin beramai-ramai. Dia tengok di surga tak ada, kata Allah Ta'ala, cari dia di neraka. Maka Allah ciptakan sesuatu seperti protek yang menjaga dia, dia tak terbakar dalam api neraka. Cari sahabat engkau yang imannya sebesar dinar. Sebesar dinar, koin 4,25 gram emas. Dia cari, dapat, dia tarik, masuk ke dalam surga. Ya Allah, masih ada lagi. Oh, banyak juga kawan dia. Cari yang iman dia sebesar biji sawi. Dia cari ke neraka, ada iman sebesar biji sawi. Dia tarik balik. Itulah kalau ada jamaah yang datang ke saya, Ustaz Abdul Somad, nanti kalau tak nampak muka saya di surga, cari saya di neraka. Dia yakin betul masuk neraka. Saya tak nak kita salah faham dengan hadis ini. Saya tak nak kita salah dengan hadis ini. Sebab banyak orang tak bertaubat, berzina, minum khamar, berjudi, sabu-sabu. Bila ditanya, awak tak bertaubat? Ada kawan yang akan bagi syafaat nanti. Jangan bergantung kepada syafaat. Sebab bunyi hadis ini bukan kita nak ajarkan bergantung pada syafaat. Hadis ini maknanya,
orang beriman tidak mau masuk surga bersendirian. Kalau ada orang keningau yang tak sembahyang, itu salah dia atau salah kita? Salah kita. Kenapa kita tak ajak dia ke masjid? Kalau ada orang keningau yang tak menutup aurat, bukan salah dia, salah kita. Kenapa kita tak ajak dia? Kenapa tidak beramar ma'ruf nahi munkar? Alhamdulillah, masjid ini ramai, penuh. Tadi saya tengok di bawah, penuh. Sampai ke atas, penuh. Mudah-mudahan beginilah hendaknya kita memakmurkan masjid ini. Siapa orang yang masuk ke dalam surga? 7 golongan yang dapat naungan. Satu di antaranya, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Masjid At-Taqwa Keningau ini tak ada kurangnya. Lantainya pakai karpet, pakai hambal cantik. Sejuk, kipas anginnya macam helikopter, Pak Allah. Tak ada halangan untuk datang ke masjid, memakmurkan, mengimarahkan masjid dengan sholat berjamaah. Suara saya jelas tak kedengar? Jelas. Alhamdulillah. Kadang di beberapa masjid ini tak jelas. Balik anak ke rumah ditanya dengan bunda ayah, dia tanya, apa kata ustaz tadi? Kita mesti banyak-banyak bersyukur. Iya ke? Tonton balik di YouTube, rupanya banyak bersyukur. Salah dengar sebab mic tak elok. Tapi mic elok, semua elok. Maka yang masa lampau kita banyak silap, banyak salah, banyak dosa. Apa kata Nabi SAW? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata. Yang sayyi'ah, yang buruk, yang jelek, yang jahat, yang tak elok, iringi dengan hasanah yang elok-elok. Yang dulu bakhil, sekarang menjadi orang baik. Yang dulu tak nak sembahyang, sekarang dah nak sembahyang. Yang dulu mencaci maki, hamun, sumpah, serapah, sekarang sudah baik mulut, lemah lembut, baik, berkata baik, bercakap baik, berpikir baik, berniat baik. Mudah-mudahan kita semua istiqamah dalam kebaikan, insyaAllah. Tadi saya sampaikan pukul 4.15, sekarang udah pukul 5.10. Saya di mana-mana bagi tazkirah 60 menit. Macam yang tertulis di botol air minum 600 ml. Sebenarnya di masjid ini tak perlu banyak sebab air minumnya kecil. Begitulah Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita. Balik kepada tajuk kita, dosa setinggi gunung, ampunan tiada terbendung. Masih adakah surga untukku? Dari 55 menit yang saya sampaikan tadi, kira-kira masih adakah surga untuk kita? InsyaAllah. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah, masuk surga. Datang sahabat bertanya, wa in zana, kalau dia berzina, wa in sarak, kalau dia mencuri, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, masuk surga, kata Nabi. Oh, amboi senangnya orang Islam. Berzina masuk surga, mencuri masuk surga. Maksudnya tetap masuk neraka karena belum bertaubat. Tapi kalau sudah bertaubat, dia bersih, dia masuk ke dalam surga. Itulah mengapa doa kita pagi petang 7 kali, lepas subuh 7 kali, lepas maghrib 7 kali. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Hidup ini cuma dua, dunia, akhirat, selamat neraka. Maka doa, setiap doa pasti ditutup dengan ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita tak berpisah. Walaupun selepas ini kami akan pergi ke Tenom. Dari kota Kinabalu ke Tenom, singgah sekejap di Keningau. Itu bukan pantun, perjalanan saya hari ini. Kota Kinabalu ke Tenom, singgah ke Keningau. InsyaAllah panjang umur, sehat badan, kita berjumpa dalam amal-amal yang baik, insyaAllah. Doakan supaya Ustaz Al-Somad istiqamah. Doa kesembuhan buat adik Muhammad Adam Izul Firas bin Sahril, murid sekolah Pasir Putih, umur 11 tahun, darjah 5, nama Ibu Ustazah Zuraidah. Tidak hanya kepada ananda adik Muhammad Adam, semua saudara-saudara kita yang jauh, yang dekat, yang dalam keadaan sakit, mudah-mudahan diberikan Allah kesihatan. Ala hadhihi niyah al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa jalaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya Syafi, engkau yang maha menyehatkan. Ya Kafi, engkau maha mencukupkan. Ya Mu'afi, engkau maha memberikan kebaikan. Ya Wafi, engkau maha menunaikan janji. Ishfi mardana, berikanlah kesehatan kepada saudara-saudara, adik kami, anak kami yang dalam keadaan sakit, ya Allah. Warham mautana, yang sudah meninggal dunia, curahkanlah rahmat, selamatkan dari azab kubur, ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan aminan, jadikanlah Keningau ini negeri yang damai, yang aman, berikanlah kebaikan, rezeki yang barokah, ya Allah. Allahumma rizqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fi, berikan kami rezeki yang halal yang barokah supaya kami dapat berakal, berinfak dan bersedekah. Rabbana hab lana minas shalihin, jadikan anak kami anak-anak yang soleh dan salihah. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah, jadikan keturunan kami keturunan yang baik-baik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, suami, istri, anak-anak, orang-orang yang sejuk dipandang mata dan menenangkan hati, ya Allah. Waqti bisolihati a'malana, tutup umur kami dengan husnul khatimah. Kama jama'atana fi hadzal majlis mubarak, bermakna ma'al habib Mustafa fi jannatikal ula, sebagaimana engkau kumpulkan kami di majelis ilmu yang baik, bersama orang baik, di masjid yang baik, dalam waktu yang baik, petang Jumat menjelang matahari tenggelam saat terkabulnya doa, maka kumpulkan juga kami nanti di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'an nabiyyin, bersama nabi-nabi, wasiddiqin, bersama orang yang benar, wasyuhada, bersama orang yang mati syahid, wassalihin, bersama orang-orang yang saleh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasi. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Fadil, Profesor Dr. Mustafa atas pemberian kita sedang tadi, mudah-mudahan dikatakan manfaat kepada kita. Serta itu